Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Microjig oynayacağız ve yarış girmeyeceğiz tabii ki de, çünkü yarış 0 kişi olduğu için, ama belki yarışta olarsa gireceğiz. Şimdi starttayız. Arkadaşlar girdik. Start. Abi ya siz böyle mi oynuyorsunuz ya? Tek uçuşta geçerim sizi ben. Tek uçuş, tek. Bakın tek uçuşta geçtim onları. Araba burada sıkıştı. Araba burada sıkıştı. İlk oynadığımızda bak böyle şanslar olmuyor ya. Ya olur mu böyle şans? Şimdi geçecek. Oh be sonunda. Allah olsun, rekorda kalacaktık az daha. Hop. Ne yapıyor? Putimi altmış. Neden sonuncusun? Arkadaşlar gidiyoruz. Ve ateşleyin motorları. Drop. Ben alacağım. Ben alacağım. Aldım. 10'cuyuz. Ya ama niye 10 lira veriyor ya? Ya niye 10 lira veriyorsun? 80 lira ver. Abi. Allah. Duvarı tutun lan oraya ya. Yalnız buraya bize yaklaşıyor yavaş. Yok, hiç yaklaşamaz. Bak yapıştım. Pat. Ne buldun? Yapıştım. Ve uç. Çık. Orada durmak imkansız Durmak ya. yok abi. Orada imkansız durmak ya. Ne buldun bak abi? Abi. Tamam. Sen ne Arkadaşlar orada durmak yalnız çok zor diyebiliyorum. Ben bir kere durmuştum hatta eskiden, video dışında. Zaten o zaman YouTuber değildim. Bazı arkadaşlar o zaman. Tutturmuştuk, geri düşüyor yani. Zor gibi. Çekeceğiz. 2 tane arkadaşımla çekeceğiz. Zor ya. Biraz sonra başlayacağız. Çok fakirim ya. Belki komşu gelmiştir, yeni komşu. Gidip bir belki ona süt falan ikram edebilirim. Belki bakayım bakalım. Gelmiştir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Abi. Gidiyoruz. Şimdi burada biraz kötüyüm bak. Burada iyi denmeyin. Kötüyüm burada. Arkadaşlar oyunun adını istiyorsanız Stancaracing. Ben hileli yükledim ama olsun. Hileli yüklemek istiyorsanız Super Microjig. Hilesiz yüklemek istiyorsanız Stancaracing. İkisinden birini seçip yükleyeceksiniz. Arkadaşlar bilgisayarı olmuyor. Tabi tablet ve telefonlar oluyor. Ancak tablet ve telefonlar oluyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi tablet, telefon bu. Bunlar oluyor. Vay pumpkin. Geçeceğim ama şimdi hepinizi. Çok uçuştan kasarım öyle. Bana nanemin nama diyordun. Hoppa. Harekete gel. Oha normalde böyle yatayken almıyordu puan. Nasıldı? Oha. İlginç başarı gerçekleştirdik. Oha. Uçuyoruz. Şu an tepesine çıkana helal diyeceğim. Çukurun tepesine çıkmak çok zor. İş alıyor. Şuraya çıkmaksa çok kolay. Bakın. Çürümüş patates gibi çok kolay çıkıyorsunuz oraya. Çürümüş patates. Bak tekrar çıktım.
Tekte çıktı, tekte çıktı, tekete. Tek tekte, tek tek tekte düştü. Tek tek tekte, tek tek tekte, tekte tekte. Kuvak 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 kuvak. Vallahi içimde şarkı söylüyorum nedense. Burada video var, ben içimde şarkı söylüyorum. Arkadaşlar biraz sonra Clash of Clans gelecek. Bunların ki çektiğim videoları atmayacağım. Zaten çekmiştim de siz haberinde değilsiniz. Çünkü izlemediniz. Ve bitti. Arkadaşlar son bir tur oynayalım. Çünkü bu daha demin oyuna gittim 5 dakika sürdü şu an. 5. Arkadaşlar 5 dakika sürdü. Ama ben bu arabayla girmeyeceğim. İstediğim bir tane araba var. Onunla yarışa gireriz. Ya da girmeyiz. Tamam o zaman şimdi standa girelim. Yine standa girdik arkadaşlar. Yeneceğiz ama. Yeneceğiz. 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 Yes. Yeni bile kastık direkt. Şimdi hop. Uçuş. Hop düşüş. Çok düşüş. Hoppala cuppala düşüş. Oh, da yes be. Nerede? Ya yine bir şarkılara dalıyorum ben ya. Olmaz ki böyle. Hadi lan hadi. No please. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oh my god. Suya düşme. Hayır. Kırmızı gitti. Kırmızı gitti arkadaşlar. Ya hayır. Nasıl 40.000 gidiyor? Delil. Oh. Hızlı hareket. Abi. Abi hızlı hareket. Ama daha deminki yaptığımız hızlı hareket ve burada kaldık. Yok. Ben geldim. Şurada bug yeri var arkadaşlar. Evso bug yeri. Biz orada arkadaşımla bir kere yapmıştık o bug'ı. Ben oraya girdim var ya. Evso bug ya. Infon'da çok işe yarıyor bu. Infon'da tabii ki o harita çıkarsa. Infon tamam. Arkadaşlar. Ben